Assalamualaikum. Iya, ada yang nyorot. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bertemu lagi bersama kami semua nih dari Sanggar Bang Ben. Iya. Ini hari Sanggar Bang Ben nandak di daerah Bekasi. Bekasi Yang mana nih? udah nonton terima kasih. Iya, jangan lupa Cakep. di subscribe, komen ya, lonceng, Like, like. subscribe, komen. Nyari mate masih bermerah. Udah nginep dari sanggar kantor sekretariat kita. Jawab siapa sih ini urusannya, mantap bener. Syukur Yakub. Orangnya kemana? Orangnya kerja, Kup, Kup. Kita nginep di rumah. Alhamdulillah kita nginepnya di rumah Bang Ali semalam. Berangkat habis sholat subuh langsung berangkat. Dan sekarang kita sudah sampai di lokasi kita di Bekasi. Yang nama pengantinnya Aci dan Wawan. Acis. Kalau udah dikasih jangan pakai lawan. Bang Edo lagi sakit, Bang Edo. Lagi kurang ceat. Nundak ndok atit. Kelokan, kelokan. Ini juga atit. Sakit. Saksikan ya. Walaupun sakit tidak gentar. Menghibur tetap lanjut. Oh iya, mesti. Jalan terus. Enak aja. Yang penting pulang di amplop. Bayaran. Ya, iya saweran. Pokoknya jangan kemana-mana, ditunggu ya. Nonton terus. Sebentar lagi kita akan mulai. Saksikan terus Sanggar Bang Ben. Atraksi kita Ya. yang begitu konyol ya, dan sangat luar binasa. Biasa. Biasa. Bang. Iya. Ya Allah, binasa. Ah, ini luar biasa. Ah, Baik, jangan kemana-mana, ditunggu. Bahasa Inggris ada semua di sini. Susah naiknya kan banget. Ya, miring juga, tua juga. Bang, ini hari gua kagak mau lama-lama, kalau emang di sini rumah gedongan, di sana rumah lama, anak Belanda duduk di kursi. Ini rombongan dari mana mau kemana? Lewatin tempat gua lu kudu permisi. Aduh bang, maafin aja bang ya sama rombongan kalau kedatangan ayah kagak berkenan ya apa. Ah, Tapi sebelumnya ucapkan dulu bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini bang, makan sekuteng di pasar Jumat, masih melindungi di Keramat Jati. Ya, Ayah datang nih bang sama rombongan Wawan dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Ah, lu bilang apa? Mau diterima dengan senang hati? Iya bang. Bang, gua bilangin ame lu yang namanya senang hati banyak, tapi gua belum tahu apa maunya. Ya. Bang, kalau lu makan ketupat di siang hari, jangan lupa semur tahunya. Kalau emang pengantin lamanya bapaknya jauh-jauh udah niat datang kemari, gua kepengen tahu apa hajatnya. Oh, jadi abang belum tahu hajatnya Bang Wawan datang hari. Bang Wawan datang kemari sama babanya sama rombongannya jauh-jauh dari Pondok Ungu datang kemari mau nyari kontrakan kosong di belakang. Nyari kontrakan kosong Wawan. Emang dia ngomong? Udah ngomong. Tenang baik deh, tenang baik. Bang, kalau kata Bang Wawan, ada siang, ada malam, tentunya ada matahari. Bang, kalau bukan karena Mpo Akis yang ada di dalam, gak bakal ini Bang Wawan sama rombongannya datang kemari. Lantaran siapa? Akis, Oh, lantaran Po Atis. Iya. Anak juragan gua. Iya. Bang Wawan namanya babanya dari Pondok Ungu datang kemari. Betul. Bang Wawan gua bilangin sama lu kagak salah lu tanam hari-hari tapi sayang kagak ada lampunya. Kagak salah Bang Wawan udah jauh-jauh dari niat datang kemari, tapi sayang tuh anak juragan gua udah orang yang punya. Betul. Mendingan Bang Wawan pulang lagi kawin sama janda belakang. Nah, mau tuh ditawarin janda belakang. Nah, gimana bang? Terus, terus gimana nih? Pokoknya rame-rame wis, bule, bule, bule. Biar rame. Nggak enak. Maju terus Bang. Bang, maju bang. Bang, kalau kata Bang Wawan, jeruk kuburan Cina, kuburan Islam, nasi ramin. Ah. Biar kata Bu Acis sudah ada yang punya nih, Bang Wawan tetap mau jadiin. Agak ngerti ya, Tetap berkeras. tetap berkeras dia. Bakalan mau masuk ke Mau dalam. masuk ke dalam. Bang, gua bilangin sama lu mendingan lu pergi ke Cikini, lu mampir juga lu ke Senayan. Ya. Sekali lagi gua bilangin sama lu mendingan lu angkat kaki dari sini daripada satu rombongan lu pada kagak kesampean. Ayo. Wah, Nah, balik lagi. Tuh, dari Pondok Ungu gimana Mas Bro? wes urungi be, urungi be, mulai, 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 mulai. Waduh. Maju aja maju. Apa? Waduh. Bang, kalau kata Bang Wawan nih, ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Begitu. Biar katanya semuanya bakalan mati di kalang tanah, setapak kagak bakalan mau mundur. Maju terus. Maju terus. Iya dong. Kagak bakalan mau mundur. Kagak bakal mau mundur, rame gini main mundur tuh. Masih ngajak bercanda aja. Bang, terakhir kali gua bilangin ame lu ikan betutuk mati ditusuk lu dalam kuali lu kudu masaknya. Di sini juragan gua punya palang pintu kagak ngizinin Bang Wawan masuk sebelum penuhin dulu persyaratannya. Oh, jadi kalau masuk kemari ada syaratnya, Bang. Oh, ada syaratnya. Bang, jangan kata palang pintu, palang kereta saya gigitin. Wah, raya. Kalau emang semuanya maunya syarat begitu, nih Bang Wawan bakalan ikutin. Apa syaratnya? Oh, lu jadi kepengen tahu apa syaratnya? Pengen tahu syaratnya. Bang kuda lumping dari Kerawang, kedepin mata cari menantu. Lu pasang kuping lu biar terang, Bang, ada penjagaan juragan gue satu persatu. Mana kita lihat coba. Nih, MC Dangdut. Bang Wawan, bener berani masuk? Ya. Berani? Lah suaranya anjing. Yang tegas berani. Berani. Kagak takut. Kagak. Cakep kalau begitu, Bang Wawan. Semangat 45. Hei Bang Wawan, arteri jalannya lurus, ekor blok membeli kembang. Nih hari ayo mau jalanin jurus, nih jurusnya si Bang Gobang. Ya. Ayo. Kita lihat ini Bang. Jurusnya Apa? Bang Gobang. Ah, oh, buat kagak rata nih. Cukup dah. Kalau lu tambahin 200, gue terusin. Bang, jadi syaratnya kudu berkelahi. Oh iya, tonjok pukul, unjuk kebolehan. Kalau Bang Wawan takut pulang lagi. Kalau Bang takut ya Bang ya? Siap. Tuh. Ya. Kalau kata Bang Wawan, Ma, urusan anak perawan maju terus pantang mundur. Ya, kalau urusan perawan maju terus pantang mundur. Iya. Kalau urusan nenek-nenek, Itu buat duit. buat duit. lah kan sama-sama perempuan dong. Ya, beda kisutnya. Bang, kalau kata Bang Wawan, bintang sawan-awan saya hitungin 1001. Hah? Berapa banyak abang punya jagoan nih? Jagoan Bang Wawan yang akan hadepin satu persatu. Mana? Ya, nih. Mendingan Bang Wawannya. Yo Bang Wawan. Kalau Bang Wawan maju siapa yang bayar itu? Ada bapaknya. Buset. Tenang, banyak jagoannya Bang Wawan. Biar saya mewakili aja Bang. Ini dari Pondok Terong bukan Pondok Kumuh lagi. Bang gelap pejo tusuk belah tilat perahu lurus jalan. Ah. Udah banyak jago aja mati. Ini sepukulannya. Coba ternyontek. Sekolah. Ada kereta lewat. Mik, mau lu terus sono kereta lewat. Mik. Jadi sepeleng. Lu Pegangin. Jangan ditaruh. Baju sama tuh mimik. Yeah. Terang, Bo. Yeah. Gratis ibu kota. Maju. Ini gua udah maju. Lu mau ngapain lagi? Ini hari mau ngapain aja jadi. Lu yang ngalang-ngalangin juragan gua. Lah emang gua. Lu nggak ngasih masuk juragan gua. Lah kagak. Mendingan lu tidur gua ngajiin. Lah dikata gua udah ujur. Lu kalau ngomong sembarangan. Kapan buang sampah? Lah, emang lu kagak tahu dia petugasnya? Udah mendingan kasih juragan gua lewat. Ngapa? Kasih juragan gua pengen duduk. Duduk di mana? Entuh. Juragan lu mau duduk di mana? Di situ. Di situnya mana lu tunjuk? Lo monyong. Maksudnya banyak. Lu mau duduk di belakang panggung? Bagaimana sih Bang Wawan? Ya lu bilang mau duduk di mana di bangku? Di bangku monyong. Lu bilang juragan lu mau duduk di bangku. Iya. Bangkunya gua tebas. Buset, galak banget lu ya. Lah gua, Dia duduk di hambang. hambangnya gua gulung. Buset. Dia duduk di win. Ubinnya gua cor. Buset, bangetan lu mah. Gua Galak sekali lu ya. udah kepalang tanggung. Terus mau ngapa lu dari? Ini hari mah bagaimana aja jadi. Maksudnya? Ini hari pantun joget juga jadi sama gua. Wah, cakep nih. Berarti dia giduan, Bang. Biduan, biduan apa duian kau? Saya kalau ngomong sembarangan aja. Ya mau diganti apa? Udah diganti. Ayo kalau begitu. Oh, jadi lu nantangin gua pantun? Iya. Eh bang, gua bilangin terakhir kali di pinggang gua ada golok, jangan coba-coba, jangan lu macem-macem. Maksudnya Bang? Eh, gua lihat tampang lu udah goblok, muka lu kita macem. Buset. Lah gua Emang serabuta ke rumput sejajar batang kelok. begitu. Berapa banyak lu sambut di sini bibir lu contoh. Bibir gua lu kayak jodoh. Sakti juga lu. Lah gua. Oh, bang jalan-jalan ke tepi muara enek Metro Mini. Metro Bang. Bang. Iya, setrum. Panitia setrum. Kata gua setrum kali. Nyetrum dari mana kabel kagak? Ini lu jajanin lu ngomong aja. Ngomong. Ayo Bang, lalu lanjut. Bang, jalan-jalan ke tepi muara, enek Metro Mini disangka maling. Maksudnya, Bang? Eh, baju lu boleh jawara. Semalam lu pakai rok mini sama legging. Dah. Ngeri. Dia mah buka kartu. Ketahuan jalan sama dia. Ya lu lagi pakai ngajak-ngajak gua. Emang pohon paya yang nemu di batu pohon kelapa pecah bang dua. Ya hati-hati kalau bicara terbatu pada lu pula dua. Waduh, galak Ih, juga. tukang tanggung. Tukang kelapa. Tukang kelapa belah dua pala lu. Oh, tukang kelapa. Buset. Bang, nih hari aja gue pengen buktiin kalau lu punya permainan. Lu nantangin gua. Oh, nantangin lu. Udah kebolehan. Iya. Tonjok pukul. Iya. Jadi Ah, lu bego. Berantem-berantem lihat dulu yang di belakang. Lu mau ngapa? Jatuh. Lu jatuh? Kagak, justru. Lagi pikiran dikit, Bang. Eh, tar dulu. Perutnya kayak lu, Bang. Gua lagi pegangin main nih. lu mukul aku yang mukul. Eh, ini hari lu pukul gua tungguin. Yes, Guys! Yes! Guys, guys, guys! Ah, hati-hati lu. Lu jangan kenceng-kenceng, lu lagi kita pendarahan lu. Emang kata lu gua orang bunting? Ngarahin aja lu. Oh, ini batu mulu. Tadi gua udah bilang mainnya di sono. Gitu. Udah beneran, udah diem dulu aja lu. Ya, bukannya begitu. Tungguin lu. Wes! Iya! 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 Gayanya doang lu. Kalah. Licin. Hari lu pulang lagi gua bilangin. Tenang Bang. Kapan mau gimana? Jatuh pulang lagi. Iya, kereta lewat. Buset. Kayak tahu. Sono, sono, sono. Koslet aja kali kabelnya. Buset aja lu. Udah, suruh masuk aja, Bang. Masuk mana? Itu pengantin. Lu ngapain lu bayarannya sama, U? Bener-bener ini dalamnya keramik sakit. Lu keramik sama genteng, gue ini kretek, gue ini kretek. Obat asam urat nih. Iya, makanya. Ngasih. Dia nantangin lo. Dia takut lah nih. Dia lakinya Manohara. Lu, siapa namanya? Ya, Yasir. Hey, you came here. Yeah! What? What sana, what sini? Lewat. Lewat itu mah bukan lewat. Gua nggak tahu bahasa apaan tuh. You know just speak English. Yes. Oh yes. Book pensil. Tautan. Lah gua kagak tahu itu bahasa apaan lu pakai. Ya, you stupid. Ya. Kamu kan stupid. Ember proyek. You stupid. Apaan gua paham. Ya artinya lu oon. Lu jangan bilang bohong. Lah emang kenyataan memang bukti. Lu berani masuk kemari kampung gua. Lah saya emang tidak takutnya kalau mau lawan orang pendek. Cek, lu jangan ngata-ngatain gua pendek. Lah emang kenyataan memang bukti. Gua bukan pendek. Emang siapa abang? Kurang tinggi. Oh kurang tinggi. Abang siapa di sini? Sama lu kenal sama gua. Abang siapa di mata juragan abang? Lah lu kagak tahu nggak mau nganter-nganterin aja. Lah abang siapanya juragan saya? Ini gua di rumah dia udah 10 tahun. Oh abang asli orang Jawa. Nyuci piring. Babu tadi pakai ditanya. Oh, no we speak. No we speak apa aja? Orang mulai. Sing Arab opo meneh? Opo meneh orang-orang kudut. Kenapa jadi begini ya? Ah, maunya abang bagaimana? Gua gimana ya jadi nih hari? Siapa yang masuk kemari pasti gua halangin. Siapa yang bakal masuk kemari abang halangin? Gua halangin. Sekarang saya tanya, abang siapa? Apa di mata Ini Acis? kampung gua. Benar ini kampung abang? Ini yang lu mau ambil anak perawan lu kagak tahu. Siapa? Sekolah siapa nganterin? Abang bukan. Makanya lu kagak tahu jangan nganterin aja. Sekarang saya tanya abang bukan. Ini sekolah siapa nganterin? Abang bukan. Bapaknya masuk gua. Gua tahu juga kagak urusan. Juragan ini siapa di mata juragan? Lah, kagak tahu lu. Juragan linglung. Kayak habis jual kebon. Bang, kembang sepatu merah jambu robek satu tolong jahitin. Lu jago dari kampung ungu di sini bakal gua habisin. Lah, abang tahu juragan saya dari Pondok Ungu. Tadi dia ngomong dari juragan ungu. Siapa? Lu tanya sama Bang Wawan. Siapa? Emang benar dari Pondok Ungu? Tahu Randy kali. Siapa Pondok Ini Ungu? keramik sakit nih. Tajam-tajam. Benar. Benar. Bang nonton lenong di Sawangan, lihat kue cincin dimakan benalu. Maksud abang? Abang kalau ngomong jangan sembarangan, jangan sampai batu cincin gua nyelip di mata lu. Oh, Oh, ah! bawa kabel koslet. Ayo, Bang, lo kenalin nama gua Harry Mukti. Gua tiap pagi sarapan sama roti. Ini di kampung gua mesti hati-hati, batok palil gua masukin peti. Bang roti buaya, kembang kelape kalau di Betawi dipakai buat arak-arakan. Ah, ya. Biar kata ilmu saya kagak seberapa, cuman kalau saya udah kena beklai ucus abang saya kagak berantakan. Lu ngomong jangan kencang-kencang. Mulut-mulut gua say. Gua tahu, tapi ada bini gua. Yang mana? Itu ngeliatin gua aja. Pantes gua gini. Pantes. Abang kedip-kedip. Pantes demplonnya sama. Orang WO. Emang dia mau? Orang WO. WO. Iya. Apaan WO? WO. Rumah lu Semarang. Ayo gimana lu? Yang gini hari gua pelitnya semuanya hitam dipakai dua sumpalan. Ini hari dua jago pengen berantem. Kita lihat siapa yang bakal jatuh duluan. Wah, wah. Apa? Aktif, aktif. Hah? Kagak ada sakit tuh. Itu coba sini, coba sini. Ayo lompat. Harun. Ayo say. Ayo. Kemana? Lu masuk. Halo. Foto, foto, foto. Rambutnya. Lagi doyan. Gue kayak topeng monyet. Dia kebanyakan orang. Iya mau. Ayo, lu mau kemana? Ini mau kemana? Pakai kita aja. Nih. Nih, tuh. Sakit dong. Lu dong, lu. Geser. Geser dikit. Ini nggak biji. Kagak sakit gimana biji? Orang apa bunyi meletak. Manggis. Bang, Ayo, gimana? siapa lagi? Siapa lagi? Ayo. Ya, ini lawan kongnya. Ayo. Ngapain? Ngapain tahu-tahuin doang? Lawan kong. Ya belum nyari penentuan. Jangan mau kalah kong, jangan mau kalah kong. Emang Bang Wawan mau masuk? Bener mau masuk? Gua tambahin aja 200. Kenapa? Emang ngapain gua dibayar 35? Lu duit mulu kerjaan lu. Lah, berantem dulu. Gua tanya, Apa? lu kemarin main jatuh? Jatuh. Nyari apaan? Nyari duit. Bego! Kan sama. Juragan terusin. Lanjutin. Lanjutin. Mau pulang. Bang Wawan, bener mau masuk. Kalau bisa kalahin gue, bener aja. Masalahnya kalau dia nggak bisa ngalahin gue yang gantiin lah. Kenapa? Yo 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 yo. ngomong, jatuh rasain di sini. Lah iya, nggak pada benjol. Ntar dulu, dibayarnya sama siapa? Lagi. Apa? Kong mah ribet. Bang Wawan yang pengen kawin sih dia mau. Nah itu dia, aku suruh masuk, masuk aja bang apa? Dulu. Hadang. Kadang Jangan kasih masuk. berantem. Ini gua juga demen sama ini perempuan. Iya, bukan masalah begitu. Masnya jagoannya kayak Pokemon. Lah, lihat aja kayak begini. Gadut sebelah sono, senyum. Lah, jangan. Bapak pengantin gitu. Senyum aja. Buat giginya kagak ada. Ya, nyangkut. Berani. Berani. Kagak takut. Kagak takut. Lu kenalin gua bang, gua punya nama kebayoran lama tempat tinggalnya. Gua jago udah lama belum pernah bang ada tandingannya. Oh, gitu. Duit siapa 100? Mana? Lah lu kagak lihat tuh duit 100. Ya, duitnya jadi. Belum apa gua udah ditabok. Bukan ngapa-ngapa kalau ditabok. Bang kacang hijau di atas sampah, jatuh ke ubin berserakan. Rut. Abang kalau Apa gua ditabok beneran? Ya Allah. Abang jangan sih. Biji mata lu kemarin. Lu kayak apa? Kenapa? Abang jangan sok jago, jangan bertingkah. Ya, ayo lemparin ntar nyembur ke comberan. Iya. Duluan kalau urusan nabok. Berani berani. Ben, pacar lu kabur. Dia takut. Karena lo, Apa? dari tadi gua main kagak ada yang nyawer. Emang lagi pada bokeh ya? Ya, tarik Pikul lu. Sakit. Main lu, main. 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 Dari tadi ngetawain gua mulu. Nih lu jaga, eh. Ah, bego. Bohongin mau lu. Aduh sakit. Ya, hey, hey, ah, hey, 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 ah, what? Enak aja. Gua kena kagak kena, lu lagi. Oh, sama. Lewat. Ah, iya lo. Buru-buru amat. Kaki tiga. Eh, ah, eh, ah, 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 ah. Repot. Lu ngapain? Lemparnya jangan milih-milih dong, Bang. Oh, gua nggak milih-milih, gua kesonoin baik. Nah, bukan begitu kalau dipeluknya dia. Kenapa? Kenapa gua dialingin sama toron musola? Gua kagak bisa, nggak boleh begitu. Toron musola. Toron musola. Aja. Lanjutin dah. Hei, toh, toh, toh. Enak aja lu. Udah, belak. Sakit. Lu sebelah sini coba. Hei, ah, hei, hei, ah, hei, ah, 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 sini lu. Iya, ada. Nyerah nggak? Ampun nggak? Gua gorak nih, mau barang haji. Bego. Ini karpet gua apa? Salah. Gimana Bang? Lu jangan begitu, Nya. Ayo. Ya kalah kan berarti kan. Gimana Bang? Nih, jagoan abang.